Салам Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ, мехкахой. ТӀехьара айса даь долаш долча къамаьла чу е политики, религиозни вопрос вӀашкаийгӀаяц вай, е дийшача саго хьадеш дола къамаьл, е 2004 нападени яьраш шо да-кх тӀаккха, Эсмурзиев Молла Муса вийнар шо да-кх тӀаккха яхаш йола тема жоп лургда вай, аьнна, къамаьл даьдар аз, е укхаза мехка даьхка долаш дола хӀамаш, е боабеш хинна нах, мехка даьла зулам, цу зулама духьал лаьтта со, са новкъостий, са вежарий, тхо курсе да укхаза даьла долаш долча хӀамана, ер мишта хьадоладеннад, ер мичахьара хьаденад, ер мишта хиннад. Эсмурзиев Молла Муса вийна йолаш йолча вопроса, из вопрос цу бийсанна вӀашкабелла болаш бола тийшаболх болх баьр, цу юкъе из тийшаболх болх беш дакъа лаьцар, по сути, из болх баьр, из тийшаболх дуккхача наха зулам де аьнна вӀашкабелла тийшаболх болх баьр со ва цу бийсанна. Цу юкъе дакъа лаьцар. Цунах подробно шаккхе тема, шаккхе вопроса вайна хьаоттаяь, вопроса вай жоп лургда. Мусайцара йола вопрос хьалха цӀа шозза къамаьл даьдар сога, укхунах къамаьл дувц аьнна, хьоацаеш ийнор со, хӀана аьлча саг вийнача наха е юха напоминать де, е вопрос хьалца е хьоацаеш ийнор со, е подробно хӀара вопрос, укх къаман тӀа бувцаш бола оапаш, укх къаман тӀа ювцаш йолаш харцош вайна ховчох жоп лургда-кх вай, иншааллахӀ. АллахӀа пурамца. Хьалхара долаш дола, хьалхара оттаяь йолча вопросе, укх мехка нападени йоацаш. Ер вопрос сенна хьайолаеннай, е укх къаман юкъе ши кулг хьалъийдераш ваххабисташ ба, беттиг боацаш ламаз деш бале ваххабисташ ба, иншааллахӀ, алхьамдулиллахӀ яхаш къамаьл деча хана къамаьлаш деш бале ваххабисташ ба, хиджабаш ювхаш цӀагӀа кхалнах бале ваххабисташ ба, рузба деча делкъа ламаз деш арабувлаш бале ваххабисташ ба, мажмаш лелаеш бале ваххабисташ ба, салам телаш бале зӀамагӀчо воккхагӀчунга ваххабисташ ба. Уж дӀабоабаьча ялсмале, цар хьабоабаьча ялсмале я. 1000 кераста вийначун нийсо царех цхьа саг вийча яхаш, къамаьлаш деш нах боабайтаб укх мехка. Десятки лет, да, 10 с лишним лет нах боабаьб укхаза. Ай, нах боабаь, е ситуаци ер хӀанз бакъ дац, хӀанз суннат дар суннат да, кхалнах кхалсага фуран тӀа ювха фарз да, ши кулг хьалъийдар суннат да, из эгӀадаьчо, эгӀаваьчо хов, зӀамига берашта хов йоах хӀанз. Ай, ховче хьакхайкаде ер, е зулам даьд оаха. Ер вопросаш первостепенно ер дӀайоахаргья вай, хӀанз а тӀехьа къаман юкъе латташ я ер вопрос, хӀанз а тӀехьа ер къамаьлаш долхаш да, къаман юкъе сайца дац ераш аьлча, вопрос юстара яха гӀертаб, гӀерташ ба по сей день тӀаккха. Нагахьа санна из оаш дувце, ери даьраш шо ма дий яхаш, хьаоттаяь вопрос я-кх, сога са хьаькъал долча сона иштта хетар. Республика нападени яь уже вопрос ювцаргья вай эггара хьалха. Вай цхьан дийнахьа хьаэтта сурт мичад, укх мехка хьаэтта республика яь нападени яц. Укх мехка мел лаьтта хӀамаш цхьан дийнахьа дац хьагулденна да из иштта. Цхьанне шоллагӀдар долаш, цхьанне шоллагӀдар долаш, иштта как ком оалий гӀазкхаша, накопиться даь вопрос я из. Хьайолаеннай из вопрос 94-м дӀайолаенна йола событеш соседней республики. Нохчашка. Цу вопросашта дане дӀайолаеннай эггара хьалха дӀайолалуча хана. Первый дӀайолаеннай эггара хьалха Ӏочуйодаш латташ йола колонна Аушев Руслан яхаш волча саго государственни карьерашкара тӀехьа грузовикаш, машенаш араяха никъ дӀакъайлта, нах арабаьха, ва да дай хьаарабовла аьнна, нах арабаьха, колоннаш леташ, машенаш цӀераш етташ, гӀазкхашта тӀабетталуш, урсаш детташ, Ариккегара хьаболабаь, первый нах укхазара боабаь, цул тӀехьагӀа Ӏочубаха тӀом дӀаболабаларгахьа, маьждигашка водача, воагӀача, Ӏаьдала хьакимаш латтачареи, цига додар гӀазот дӀа Ӏоваха веза яхаш, укхазара толпане кагий нах тӀем тӀа Ӏолаьхкар. ТӀаккха, помимо этого, хӀара тайпо, тахан укх мехка мел вола саг из ховш ва, хӀара тайпан саг, цу хана кӀезига укх къаманца бала хинна бола нах из ховш ба, тӀом бе Ӏомабала беза яхаш, автобусами тӀаховшабеш, Хаттаби Басаеви волча учебкашка дӀаухийташ бар укхазара кагий нах. ДӀабахача, цхьа иштта боагӀар вувш бусар царца цхьана. Дукха кагий нах цига бисар, юха второй чеченский дӀаболабалар, Боабераш, боабеш, тӀа юкъе хӀанзара вийнав, хӀанзара цӀавенав, хӀанзара вийнав яхаш, вай мехка хинна хьал вайна ховш да. Цул тӀехьагӀа ситуаци, тӀом бац, всё, вай уже дахаргда вай, тӀом отменять бу вай аьнна, шоай наха амнисти ийха, шоай тӀем тӀа баьхкараш, хьунагӀа баьхкараш Ӏочубоалабаь, формаш тӀаийха, герзаш дӀа а денна, цар шоай хьунагӀа баьхкараш Ӏаьдала балха, дехьа-сехьа белхашта массахьа арабаьха, шоай болх моттиг хьайир. Вай бараш тӀем тӀа Ӏолехкараш, Аушев, цун команда дӀаяхар укхазара. Вайчарна амнисти еха саг вацар, е гӀо де саг вацар, ер политики, аьнна, шоттиг цӀабаьхка, шоай цӀагӀа Ӏохайна бола кагий нах цӀагӀа дӀачуухаш, кагий нах боабе болабир. Боабеш, лечкъабеш, не то что укх мехкара дехьара-сехьара Ӏочуухаш, дехьа оагӀорахьа дӀайолхаш машенаш лочкъабе ийций саг, сехьа оагӀорахьа хьалйолхаш машенаш лочкъабе ийций саг. Нах лечкъабеш, боабеш, таӀазар дӀадоладелар къаман юкъе. Цу юкъе гӀолла дани, е ваххабисташ яхаш йола тема хьайолаяь. Тхьовра аз Ӏодигарна мел яь йолаш йола уж, ераш, ер леладеш бале, ераш ваххабиш ба, ераш боабе беза, хӀалакбе беза яхаш, кагий наха таӀазар де болабелар, Ӏочукхувлаш, ГОВДашка, РОВДашка, пыткаш еш, хӀалакбеш, хиджабаш тӀаювхаш болаш бола кхалнах лувцаш улица тӀа Ӏочукхувлаш, царна кулгаш детташ, хиджабаш тӀаювхаш бола кхалнах маро Ӏочубиге, кхалсаг маӀа батарейка наручник техе дӀа а вели, цу кабинета чу цун сеска кулгаш детташ, террорист ва со, бандит ва, ваххабист ва со, дӀатӀаэца ала яхаш, дӀатӀаийдайтар. Пыткаш еш, ток етташ, берзан боахаш, бела-белаш, цул тӀехьагӀа уж шоай яь йолаш видеош, шарани ресторане хьалуухаш, сахьалца бела-белаш цу чу кагийча наха дӀа а хьокхаш, со сай, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, дика зӀамсаг вар со, лоалахо вар со, цӀагӀа хьалкхийна вар. Уж съёмкаш еш цо дӀахьокхаш, шозза-кхозза со, са новкъост, наӀар тӀа даха, хьажал, ер харц хӀама да Ӏа леладер, леладе йиш йолаш хӀама дац, гӀалгӀашта юкъе хила йиш йолаш хӀама дац. Во хӀама да ер, е Ӏайха дича, е видеош дӀахьокхар нийса дац яхаш, дукха къамаьл даьдар, в конечном итоге эздий кӀаьнк вар, хоза кхийна кӀаьнк вар, ший наӀар тӀа герз детта, виъ-вийна дӀабахар. ЦаӀ уж дӀатӀалаьхкар, гӀазоте да шо, Ӏуйра ламаз тӀера доал шоана хьалгӀатта, Ӏуйран ваххабиш боабеш шо долхий яхаш, ГОВДашка, РОВДашка доӀаваташ деш, тахан дийна ба начальникаш ГОВД, РОВД баьгӀа. Из къамаьлаш хьадеш. Иштта доӀават дора тхона. Иштта доӀават дора тхона яхаш. Малаш ба уж ваххабисташ яхаш. Ераш ба, ераш ба, ераш ба, ераш ба, ши кулг хьалъийдераш ваххабисташ ба, муджир ераш ваххабисташ ба, хиджаб тӀаювхаш цӀагӀа кхалнах бале ваххабисташ ба, рузба деш Даьла ламасташ арабовлараш ваххабисташ ба, еррига уж ярлыкаш. Шоай Ӏад мел йихка йолаш ярлыкаш, шоай да волча, шоай нана шоай иштта хьатӀаерзаду цари, шоай йиша хьакхувл цари, укх дунен тӀа мел бола укх юкъе ца боаккхаш сказки, укх юкъе ца боаккхаш оапаш бацар, из мел долаш дола хӀама юкъе даьккха, дунен мах болаш бола кагий нах шаккхе оагӀорахьа дӀа-хьа вӀашкалоттабаь, дӀа-хьа вӀашкалоттабаь, сийна цӀи хьаэттар къаман юкъе. Цхьа юкъера форма тӀаювхачар вокхарна таӀазар деш, сийна цӀи хьайоаккхаш. ТӀаккха из еррига ситуаци йодаш, кхо-диъ шу Аушев дӀавахачул тӀехьагӀа, с 2001 года хул-кх из, шин-кхаь шера из мел долаш дола Туржа, полная воля Зязиковс дӀа а енна спецслужбашта. Полный карт-бланш. Ший отстраниться даь, дехьара-сехьара Ӏочуухаш, укх мехка сийна цӀи хьалъяьккхар. ТӀаккха цхьан дийнахьа вай къубаь, вай тӀаийбаь. Цу хана, цу юкъа, укх мехка наха Аушевга сабар дел, е беженцаш тӀаийбар нийса да, уж бусалба нах ба, вай бусалба вежарий ба, ераш тӀаийбар, граница хьаелар, етташ генералаш тӀера ӀотӀакхувсаш БТР тӀара. Граница хьаелаш, нах хьачукхувлар нийса да укх къаман болчул дукхагӀа. Хьал укх къаман 70 тысяч беженец ва, вагончикашка, школе мел йолча спортзалашка, детский садикашка, массанахьа дӀалийца багӀаш, 70 тысяч беженец гӀалгӀай вар ва, уж кӀала болаш, укх гӀалгӀай къамал дукхагӀа дехьагӀара Ӏочубоалабаь беженцаш ба. Боалабе, но е чура ма ву, Россена угрожать ма де, президент Россена угрожать ма де, генералашта хӀамаш ма етта. Герз Ӏо ма ахийта, нах Ӏо ма ахийта, ахча Ӏо ма ахийта, раненый бараш Ӏочукхувлаш укх чу лечить ма бе, хьал мел долаш дола хӀамаш, укх сахьате укх къамана, укх республикана зулам дергда Ӏа яхаш, къамаьл дӀадеш нах болаш а, уж тӀаийбеш, цигара делегацеш хьатӀаеш, Басаев, уж юкъе болаш, уж цу хана официальни хьакимаш бар ичкерийски, уж ӀотӀаийбеш, дӀаийбеш, хьаийбеш, дӀахьехкаш лелабаь, вай лелабаь, вай къубаь волаш вола Басаев хьалха волаш а Ӏочубаьхка, Укх кӀалхара бараш пыхкаш, таӀазар деш, къестабаьраш дӀакхийтта, цхьан бийсанна зулам дир, зулам хьадаьд вай кулгашца. Шоана хулар, вайга АллахӀа, оаш шоай кулгашца даьр да шоана хулар, йоах. Вай даьр, вай даьд, цхьан саго даь дац вайна, вай даьд зулам, хӀана аьлча, дахка тӀехьа уггар загнать беча гӀазкхаша цхьа тоха оал дахко. Из мел дола зулам хьалеладаь, вай цхьан бийсанна водар, воагӀар, бехк бар, боацар, цхьан бийсанна хьаарабаьнна, укх къаманна зулам хьадар. Зулам хьадайтар вай дар, зулам хьакийчдаьр вай дар. Цхьа хаттар дар са, е къамаьл дувцаш дийша саг. Боккха бола дийша нах ба хьона цу хана хиннаш бола. Царга хаттал, е къамаьл деш нах ма барий. Хаьттарий, аьларий оаш, оаш дарий е къамаьл? Оаш е мохк подставить баь, е къам, е мохк Ичкерена дӀакӀалдилла, ший карьера, ший репутаци Аушева дӀакӀалйилла, е мохк хӀалакбайташ латтача хана, Россена духьалваьнна. Оаш аьларий, хаттал, цу хана, шун мугӀара, шун мугӀара яхаш дувцаш ма дий цу хана, мохк цхьа ма мича бар, цхьа ма мича дар вай цу хана, оаш бувца ваххабисташ бацар укхаза, кхыбараш бацар укхаза, вай цхьа ма дамаш дар укхаза, Накъшбанди тӀарикъата бараш бар, Хьажи мурдех бараш бар, вирдех бола нах бар укхаза. Хаттал цу дийшача нахага, оаш аьларий, сабар дел, эй. Ераш Сунженский район Ичкери аьнна внести даь, шоай Ичкери хьаяьча дийнахьа денз царна вай пӀелгаш этташ. Ӏобаьхка Сипсойн байракх ӀотӀайийха хӀама даь, минот тӀа хӀама нах боабеча баьнна, разоружить баь, лаьккхар цхьаъ. Цул тӀехьагӀа Дулка Ӏохоадаяь полностью, юкъе вола тракторца харшаш доахаш, цига цу метте юртдас, Ичкери аьнна хьалтӀа, Инаркъе хьалболхаш бола, хьал Ӏоболх, цига гӀолла да ма бахаш йоаш бола, наха пӀелгаш этташ, из мел дола зулам леладаь, из вийр, цун къонгаш боабир, дӀа-хьа нах байр, цига хиннаш дола дов йолашца. Е хӀама дар. Цул тӀехьагӀа укхаза 92-м году событеш хӀама эттангехьа, цхьа осетинский нана ялхаргьяц от нашей пули яхаш. КӀусси, говри ийца хьалбаха, акхарца барташ доахаш, акхарца мара бетталуш лаьтта нах ба ераш, шоайцига съезд яь, е гӀалгӀай ба, е событешта бехке бараш аьнна. Вайна из бехк хьатӀабилла, даггара тӀом беш латтача юкъе гӀолла, герз да тхона аьлча, герз луш доацаш, 10-20 автомата мах бола машен дӀаелча, цхьа автомат луш боацаш, е мел долаш дола хӀама леладаь, е мел дола зулам, укхазара нах лечкъабеш дӀакхухьаш, е мел дола зулам леладаь болаш бола нах ба ераш. Сабар де, е мохк, е къам, е нах тӀаийцар нийса да хьа, дӀахо чураваьнна Ӏа леладеш дола гӀулакх харц да хьа, е мохк подставлять ма бе аьнна хаьттарий, аьларий оаш цига тӀаухаш, цу хана оппозице хиннаш болаш бола Аушева наха даьр морг, тахан вай цхьа мугӀара ма дарий вай, цу цхьан мугӀара хиннаш болаш болча дийшача нахага дӀахаттал, шоай дийшача нахага, шоай муфтийга, цу хана хиннаш вола дийшача нахага аьларий оаш аьнна, аьнна дац. Ераш цхьаь ба, вай устазаш цигара ба, вай деррига къам цига дӀагора отта деза, дӀакӀалдала деза аьнна, къамий, республики, укх къаман мел долаш хӀама дӀакӀал оттадаь. 2001 году всё тоъаргда хьона, укх Ичкерена Ӏа мел даьр. Президент Ичкери эттав хьо, Ингушети ца отташ. Хьай вопросаш решить е Пригородный район. Хьай беженций вопрос решить е, дӀавала сацийта Ичкери аьлча. Беженцаш бита, Пригородный район дита, укх республике вопросаш йита, хьо Ичкери заниматься деш ваьлла, вале тоъаргда хьона чугӀо ма аьллинге. Шортига ший хӀамаш гулъяь, ший командаца вад дӀавахар. ТӀем тӀа мел лаьлла волаш вола зӀамсаг цӀа ма венгехьа, укх мехка Махьмад ловзар хьаоттадаь, дийнахьа-бийсан боабеш, дийнахьа-бийсан боабеш. Кандидаташ бар, 30 с лишним кандидат вар президента, е къам бахьанца лерда тхо яхаш, выбораш дӀа ма яьллигехьа. Цар испариться дир, дийнахьа-бийсан боабеш нах бар, любой дӀаяьлар цар. Оказывается, из со паччахь хилча, аз шоана къоаладеш шо любить дергда яхаш, уйла хиннай цар, къаманца уйла хинна яларе, дийнахьа-бийсан укхаза нах боабеш латтача ханахьа, Йовлой Мухьмад, Дала даькъала волва, из санна ший къаман дӀа а этта, га а даьккха, боабаь хӀама бар уж, Макшарип санна, Аушев, Дала даькъала волва из, Хашагульгов Султангири санна, Дала даькъала волва из, Дала даькъала болба уж, е къам укх мехкаца дог долаш цу хана духьал мел эттараш, шоай са дӀаденнараш, Дала даькъала болба уж берригаш а. Иштта духьал эттанзар цхьа кандидат. Дукха 33 истори хинна хӀама дац, кандидаташ бар, но къаман бала хьакъ ма бенгехьа, берригаш а все испарились, в том числе и Герой Советского Союза, Ингушетия вперёд яхаш цӀи техкаш вола Аушев тоже баге дӀакъайла, шортига хьалваха Москве дийнахьа-бийсан укхаза боабеш нах латт, цхьан саго баге хьал ца йоаттадеш, укх къаман зулам хьадар. Вай даьд зулам, саго даь дац. Мел долаш дола зулам вай вошаш хьадаьд, а хӀанз вайна хиннаш дола баркал вайна гуш да. Укхаза Даьла хӀама вай бӀаргадайт, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи. Тахан съёмкаш я, видеосъёмкаш я, уж ецаре къамаьл дергдар любой чо. Ӏохувшаш генералаш, даже боабеш болаш бола оаха наха юкъе действующие сотрудники МВД Ингушетии тӀа ба тхо, царна тӀом беш тхона духьал латташ яхаш. Укхазара действующие сотрудникаш ОМОНа, МВД Ӏочу ма ихар цу чу, толпами кагий нах Ӏочу ма ихар цу чу, КамАЗами тӀадувтташ герзаш, противотанковый минаш, гранатомёташ, укх дийнахьа бола герз Ӏо ма кхехьийтар цига. Багажниками дувтташ ахча Ӏо ма кхехьийтар укхазара цига, вӀашагӀдетташ, укх мехкара таро йолаш болча наха вӀашагӀдетташ. Ца деш, ца леладеш хӀама, раненый бараш тӀаийбеш, Ӏочуухаш, хьалухаш, лела мел даь долаш дола хӀама ховш да из, исторический видеосъёмкаш йолаш, къамаьлаш дувцаш, Аушева духьал къамаьлаш дувцаш багӀаш генералаш ба, республика духьал къамаьл дувцаш багӀаш генералаш ба. Еррига ситуаци, е тӀом тхога кот ца боалийтар, тхо полностью мешать дар, гӀалгӀай ба, гӀалгӀай республика, гӀалгӀай паччахь ва яхаш. Съёмкаш йолаш, ецарий къамаьл дергдар ший безам болчо. Полностью границаш дӀакъайла. Осетий гӀолла дӀаваха йиш йолаш вацар, границаш дӀакъайла латтар, цхьа нохчо дӀадехьа воалаш вацар, Курпе гӀолла цхьа нохчо дӀадехьа воалаш вацар, гона мел уллаш йолча республико кулг язъяь, боабе беза, уничтожить бе беза, Аушев вер мел иккха волаш вола саг, кулгаш оттаяь, войскаш Ӏочукхехкаш, дийнахьа-бийсан боабеш латташ нах бар. Но фу дергда вай? АлхьамдулиллахӀ, вай даьр сийлахь волча АллахӀа духьа даьд, къонах волча саго ший даь долаш дола хӀама тӀехьа деттац. Ӏа тӀехьа техаре, Ӏа даь хӀама довш я. Вай леладаьр АллахӀа духьа даьд. Укх Кавказе цхьаккха вай пӀелг тӀахьекха хӀама ала йиш йолаш дац, вай корта хьалъайбаь лела йиш йолаш да. Цхьан сагагара хӀама дихьа дац, цхьан сагагара лаьтта чӀегилг яьккха яц, цхьан сага оапаш бийца бац, цхьан сага зулам даь дац, гӀо дӀадаь деце, цхьан сага корта кӀал оттабаь, цхьан сага юхе цӀедала, кӀайдала дезаш дац, вай къонахий саг корта айбаь лела йиш йолаш да, вай истори хьатӀахьежача. Сотни, сотни лет. Поэтому укх вопроса, Ӏа ювцаш йолча вопроса нападени яр, нападени вай яьй, вай кийчъяьй, вай кулгашца вай хьадаьча зулама. Цул тӀехьагӀа мел хиннар хов вайна, укхаза мел боабаь нах хов, укхаза леладаь хӀамаш хов, укхаза даьхка хӀамаш хов, гӀазот да яхаш. Цу хана вай мугӀарах бола дийша нах бий, цхьа мара мо ба буча бар укхаза цу юкъа. ДӀахаьхкар, е шоаш баханзар гӀазот де, е шоай дезал бахийтанзар гӀазот де. Цхьа ма дац шуга, кагий нах. ХӀанз тахан болаш ба-кх уж, интернета чу багӀаш ба, ца багӀаш ба, даже укхаза болаш бола, суннат бола дийшача наха духьал такфираш деш ба, ераш кхалла маӀа бац яхаш. ТӀом бе беза вай, доккха хӀама де деза вай яхаш, къамаьлаш деш. Цхьа ма дац шуга, кагий нах. Шо гӀазот де деза аьнна, гӀазот дехаш волаш вола саг вий, из как минимум ший гӀазот латташ, хьона вагӀаш хила везаш ва шоана, тӀем тӀа латташ. Ший цӀагӀа вижа а волаш, дӀайихача цӀагӀа, ший дезал ший цӀагӀа бийшта багӀаш, шоана гӀазот де деза яхаре, из йовсар я шоана. Йовсарашка ла а дувгӀаш, шоашта, шоай къаманна зулам ма дайталаш, хӀана аьлча вай бӀаргадайнад, вай бӀаргадайнад зулам. ГӀазот да яхаш, дӀатӀалаьхка, дунен мах болаш бола кагий нах, формаш ювхаш бола, де долаш, са долаш мел вола зӀамсаг вийтар, иштта болаш бола, дехьа оагӀорахьа болаш бола кагий нах боабайтар, доккха зулам хьадар вай, вай кулгашца вай. ШоллагӀа йолаш йола вопрос я, дувца хьаьхий, да юкъе хӀама дар укхаза дувца, но коротко дувца да вай. ШоллагӀа йола вопрос я, Эсмурзиев Молла Муса вийтав яхаш вопрос. Е Эсмурзиев Молла Муса вийнача шоллагӀча дийнахьа Ӏуйранна Аушев Адам яхаш спортсмен волаш, дунен мах болаш волаш вола зӀамсаг Сурхо тӀа хьалчуводача, рейда оттаяь, герз детта виъ вийна, еррига мехка хьаарадаьккхар, Эсмурзиев Молла Муса волча юкъе хинна вола цхьа саг вийна ва аьнна. Из къамаьл хьаара ма даьккхингехьа, цу вийначун воша ийца Макшарипа Евкуров волча вахар. Евкуров волча ваха-ваха къамаьл дийца, Макшарип Ӏочувера, офисе Ӏочувеча. Фуд цига аьлча, ер боккха кегар ба аьлар. Фуд аьлар аз, фу кегар, фуд цига аьлча. Иштта Катиев Ахьмад яхаш хьафиз волча саго цу коа дӀахьокхаш цхьа листовкаш хиннай, нах тӀа а болаш, пхи-ялх саг тӀа а волаш, Макшарип, Макшарипа Ӏовулийла кагий нах тӀа а болаш, ераш ба Молла Муса вийнача юкъе дакъа лаьцар. Цо дӀахьокхаш йола листовкаш харцо я из, оапаш ба. Бутт хьалха Аушев Мусайга хьекхай цо уж листовкаш. Хазбиев Мухьмадага хьекхай цо уж листовкаш. Со ве гӀерташ лелаяр нах, бокъо совца алахь нахага аз даь зулам дац, со доацар ӀотӀадилла со ве гӀерташ лелаяр нах аьнна, ший ве гӀерташ, ший тӀехьа баьнна йилла бола нах, дӀа а ваха коа ер вийнараш ба ераш аьнна дӀахьекхай укхо аьлча, Макшарип цунах во къамаьл дувца эттача, вообще цунах во къамаьл хьа ма делла. Макшарип Ахьмад къонах саг ва, герой ва. Ахьмад цига Ӏоихар дийша-дийша, цӀа яхка стугаш я, вахьабисташ санна гӀоч Ӏа цӀавена, вахьабисташта юкъе внедряться деш, эзарашка ваххабисташ боабаь, Ахьмад герой ингушского народа, герой России ва, аьлар Юнус-Бека, йоах Мачариповс. Да, хӀу дац, аьлар цо, йоах. Кегар боккха ба вайна ӀотӀабиллар. Цхьа гӀо де деза аз, малагӀа да из? Из Ахьмад хьоца контакт воагӀаш вий, хьа гаргара саг хулаш ма вий из. Лечкъаш ва из, контакт воагӀаш вац, йистхургвар со хьога, аьнна, дӀадахьар дар вай, дӀакхоадаьнна вай къамаьл дергда, хьо цунца йистхургва, со цунца йистхургва, цул тӀехьа аз е герз детта вугаргва из, Макшарипс хьанал тапча хьалъяьккха, аз е герз детта вугаргва из, аьлар кхоа юкъе. Макшарипс сабар делла. Укх Ахьмада из пхи бутт, ялх бутт ха я сога телефон етт. Аз хьога а хьоадаьд из. Е Евкуров шо доаде гӀерташ ва шоана, шо доадале цкъа хьалха шун цӀи хӀалаке воалл, е шо бӀехде воалл ер мехка хьалхашка. Цул тӀехьа шо доаде воалл ер яхаш, Ахьмада сога телефон етт, пхи-ялх бутт ба. Цигача сайт Ингушетия.ру тха кара я мотташ, Ахилла Калой цу сайта тӀа вагӀаш, цу сайта чу Ӏочуоттадеш цхьа бӀеха статья яр Макшарипа. Аз къамаьл деш, типа, Макшарипа сох къамаьл деш, со обвинять веш, ер берригаш нах боевикаш укхун кара хинна, доккха хӀама хинна, цо сох яхаш, тӀаккха аз цох яхаш, цхьацца де юкъ-юкъе ювцаш, цхьа статьяш чукхийсар. Ялахь, ераш хургья-кх укхо ювцар, е тхо дӀабехьадаь, аьнна, иштта уйла хиннаяр са цу тӀа. Макшарип, ер доккха зулам ма дий, ер бӀеха хӀама да, ер саг вийна, вийша саг вийна Ӏоулла, ер вийнар Макшарип ва, Макшарипа уллар нах ба яхар. Аз дӀа а ваха Ахьмадага: «Ва Ахьмад, хӀа, фу дар Ӏа дийцар? Е шо бӀехде гӀерташ ва шоана, шо бӀехде доаде гӀерташ ва шоана?» — яхаш вопрос. Е Муса вийра вопрос яр, фу вопрос яр Ӏа йийцар? Фу дар хьона ховр, аьнна, аз къамаьл дергда цунна, аз запись ергья цунна полностью хьадеш долча къамаьла. Со Ӏо а ваха записех хьавоаккх цунна, къамаьл хьа а дайта. Макшарип ер ве йиш яц, ер, во-первых, е цу Юнус-Бека вувцача тайпара серьёзно ФСБ болхло волаш, внедряться деш, 1000 боевик вийта ер хилча, укх тайпара вола саг Юнус-Бека хьога гучавоаккхаргвацар. Юнус-Бека ер хьога вийта воалл, дӀакхоа а ваха. ДӀа а енна, Ӏаьдало список дӀа а енна, е нах дӀахьокхаргба Ӏа. Муса вийнар ер вужа ба аьнна, нах дӀахьийхаб цунга. Цул тӀехьа Ӏочувахийта хьога ве а вийта, Ахьмада ший гучаваьккха аьнна, Муса вийнар ший волга, Ахьмад вийра цо аьнна, кхы а чӀоагӀа хьа хӀама бӀехде аьнна, кийчбаь тийшаболх ба ер, Макшарип. Со Ӏо а ваха къамаьл дийца, хьавоагӀа цу Ахьмадаца аьнна, со кхахка Ахьмад волча Ӏовахар. Ӏо а ваха: «Ахьмад, хӀа, хьал иштта къамаьл хиннад Макшарипа Юнус-Бека. Юнус-Бека вувцар кегар ба, сона вац Ӏа, эзараш нах боабайтаб, йоах цо. Хьо спецопераци шиш хинна юкъе хиннав, йоах цо. Фу дар, малагӀа дар? Иштта телефон етташ варий хьо сога, фу дар хьона ховр?» — аьлча, Ахьмада къамаьл хьадир, запись. Дукха цхьа ши шу хьалха дар митинг йолча хана яр, араяьнна цхьа кусок ма яр цу записе лелаш мехка. Селхан фу хиннад хой хьона, аьлар. Эсмурзиев бийсан. Фу хиннад, аьлар аз. Юнус-Бек хьалвера, аьлар, Хьажа-Мурдаш хьалха латташ мел болаш бола, лакхагӀа бола, боккхагӀа бола дийша нах уж дӀачубаьлар, аьлар, со а дӀачуваьлар, со ниӀ хьакъайла, ниӀ ручка беделла со латтар, Юнус-Бек вар, цу къамаьл дӀадоладир. Тхона герз дала деза, хӀама дала деза, но нохчашка мо полкаш хьае еза вай, сийна цӀи хьалъе еза, короче, Хьажа-Мурдаш мара саг хургвоацаш, дӀахо мел дӀахьокхаргва вай укх мехкара. Аьнна къамаьл дир. Къамаьл дича Юнус-Бека, со из хьаде хьавенав укх мехка. Но сона шугара гӀо деза, из Ӏаьдало хьаденна. Ераш иштта дӀабоабе, дӀахӀалакбе, ма безза боабе, тхона боабайтац, магац тхона. Ши саг ва тхога болх хьа ца байташ, тхона мешать деш. Из ши саг тахан мохк ма бий укхаза вӀашагӀкхийттар. Народный гнев хургья из, оаш дича шугара спрос хургьяц. Хазбиевази Мухьаммадаси, Аушев Макшарипаси болх дӀабахийтац, Ӏаьдале баха мел беза. ХьавӀашагӀкхийттад тахан хӀанз шоай укхаза долча, Ӏочудилхе цӀагӀа, цар цӀагӀа мел вола саг, бер, къонах, къаьна дӀачубехке, цӀи теха ура дахийта деза оаш, ши цӀа боабаь дӀабаха беза оаш. Из оаш Ӏаьдала хьаде деза, Ӏаьдало дӀахо болх хьабергба, юхебисараш Ӏаьдало дӀахӀалакбергба, ваххабисташ дӀабоахаргба, из болх аз хьабергба, е болх оаш хьабой, со из хьабе венав, аьлар цо, йоах. Дукха къамаьл дувц цо цу тӀа, из къамаьл даь ваьлча, со из запись ийца, хаьхка Макшарип волча хьалваха, запись хьалоттача Макшарипас. Адам пайхамара хана денз даь доаца хӀама да Ӏа тахан даьр, еррига вай Ӏадал доагӀар дӀабаьккхар Ӏа тӀера, аьнна, сразу же Юнус-Бека телефон дӀатехар. А вож цхьа хӀама дувцаш вар, мукъа вац, мукъа вац, цхьа кӀезига гӀар хинна телефон чу гӀолла дани, укхо хьатӀавола, аьнна, Макшарип юха цу вийнача адама воша ийца, хаьхка Макшарип юха хьалтӀавахар. ХьалтӀаваха, Ер къамаьл дир хьо вий аьнна, запись хьалоттача. Со воӀ иштта валацар, со вешта валацар со аьнна, къамаьл дийца, запись цо хьаяла йиш я, цхьаккха проблема яц аьнна, Макшарипас. Запись дӀачукхесса, Ӏайха тхо Ӏатбилла кегари, Ӏайха тхо Ӏатбилла гӀурт тхона тӀера дӀабаккхалахь. Или же ер запись оаха интернета чу Ӏочукхоссаргья хьона. И деррига кхестар хьо аьнна. Е Ӏайха тхо Ӏатбилла беца тхона тӀера дӀаяккхалахь аьнна, Макшарип хьа а ма венге, запись полностью ладийгӀа, хьакха Юнус-Бек юха хьалвахав. Эсмурзинаькъан. Хьалвахача, хӀанз буквально е дийшача саго из къамаьл дича, мала Муса вийнав ша да яхаш, чхьачу воккха саг ва, ва фу дувц саго йоах, Назране саг ва из, ва мехка мухо йоах, Катиев Ахьмад яха хьафиз, Юнус-Беко хьачувийха. А ну хьавел, хьадувцал оаш Муса мишта вийнав, ер ва шун Муса вийнар, ер ва шун Муса вийнар аьнна, хьагуча ма ваьккхавий из йоах. Мехка дувцаш къамаьл да из дукха наьра. Бакъ дац из, оапаш ба из, хӀана аьлча, ер ва Муса вийнар, хьадувцал аьнна дац цо. Цо хьакха хьалваха, хӀара юха адам хьачудийха, хьалха санна наӀараш, хьатӀа ца кховш наӀараш дӀайийла. Хьачувийха Ахьмад. Хьадувц Ӏайха Хазбиевга дийцар аьннад. Шо мишта тешаргва шуца, фу дергда, мала дергда шуца, укх шун селхан дийца къамаьл уже Хазбиевга хьалдихьа. ДӀадийцад, мехка ховш да уже, укх шун вай селхан мел дийцад долаш хӀама. Хьадувц яхаш, Ӏайха Хазбиевга мел дийцар яхаш, цунга цох дехача вокхо хьона дезар дувцаргда, малагӀдар деза хьона яхаш, хьаларадаккха хьай киса доал, цу флешка, цу къамаьл деча хана, цу къамаьла тӀа запись тӀа йоах Ахьмада, хьажал йоах, е флешка да сога йоах, Юнус-Бека из, министраз из адам вувцача хана дӀа-хьа деш долаш дола къамаьл, видеош, уж доаккхаш. Къамаьлаш дувц цо цу тӀа, иштта флешка да сога йоах, ноутбуке йоах, Ӏочудолда вай, ладувгӀаргда вай тӀаккха. Уж каьхаташ хьахьокх цо сога. Хьалха хьийкхад цо сога уж каьхаташ хьа. Хьахьийкха ва из со, вукхал вут ал, со йигӀерча леле нах, я Муса вийла бутт хьал сога уж каьхаташ хьахьийкха ва из. Уж каьхаташ хьалдаха, уж хьалдоахийта, флешка хьалдоахийта, из мел йола шоу оттадаь, цул тӀехьа шоай гучабаьккхандаь, ер ва шун саг вийнар аьнна, цунна пӀелг тӀахьокх, берригаш нах болаш. Юхе вагӀача Хадзиев Яхьъяга, вале Ӏочувахе, укхун коа герз да шоана, саг вийна герз укхун коа хургда шоана, Ӏаш хӀона аьнна, Ӏаш бахе цига чура. И автомат дӀахьо, цхьацца хӀамаш дӀахьо, коара Ахьмад дӀавуг. ДӀавугалехь берригаш чудилха, йигӀерташ, цхьа хӀамаш кхестадаь, боккха нах юкъе лелхаш, тийша болх ба ер яхаш, из шоу хинна, из дӀавуг, дӀавугача, автомата тӀа нах боабаь хул, мичахьара еннай аьлча. Ахьмада сона Ӏаьдала болхлочо еннай, енна Ӏаьдала болхло дӀавийцав гӀазкхий. Аз цун машен еннар, цо сона автомат еннар аьнна. Цу чу кхо ди даьккхад цо резиденце вагӀаш. Макшарипа я аьле яхаш автоматаш. Кхы укх Алмацдингехь шоай хьалха вийнаш волча цхьан мискинга дӀатӀаехка уж автоматаш. Цхьанне списать даьд. Иштта болх моттигъяь, из киловзар хьаоттадаь, из тийша болх цу бийсан бийхаб. Муса вийнар малув яхий Ӏа? Муса вийнар ша да яхий Ӏа, аз дӀа а дувц Муса вийнар малув. Цу бийсан Муса виъ вийна. Из вийна уллаш Муса волаш кхо бийсан. Кхаь машен тӀа хайша, ЦӀечой Ӏийса ве долх вай аьнна. ЦӀечой Ӏийса ве долх вай аьнна. Ахнаьна наькъа кхаьчача метташка цу молла Мусай дас, са пхьен дац чо дӀахьакхийца вагӀаш, юха дерза яхаш, цӀогӀа дитта, юха берзабаь, юха боалабаьраш бий? Уж бахийтар вий? До этого сога лично тахан Чубаков Хьамзат дийна саг ва, из къамаьл цо сога хьа ма динге аз, цу сайран. Хьои, ЦӀечой Ӏийсаи, кхо-виъ дийша саг вий веза йоах укхо, хьалха доадай, о бехк мел дола хӀама соца да йоах укхо яхаш. Къамаьл деш ва шоана, ва хьона ер, аьнна, аз къамаьл дӀадича, из къамаьл ийца Хьамзат из волча хьалваха ва. Из къамаьл сога даьр вий, е Ӏийса, е Хьамзат, ераш новкъа болаш, ераш боабе план яьккхар вий, цунга дӀахатталахь, малув ер Муса вийнар аьнна. Цу бийсан из вийта аьнна бахийтар вий, из ва хьона Муса вийнар. Цу бийсан къайла мурдаш наьхи, ахьли сунна болаш болча наьхи, тахан тхо а деце, тхо а ахьли сунна йоах, 7-8 шу хьалха ахьли сунна ва со мел яхар ваххабист ва, вий веза, вий веза йоахар. Ераш ахьли сунна бараш а, къайла мурдаш бараш а, накъшбанди тӀарикъат аьлча, просто дукхачарна яр. Фу тхавш хилац, фу тӀарикъат из аьлча кхеташ. Народе къайла мурдаш оал-кх. Къайла мурдех бараш а, ераш а цхьа уж ба, ераш боабе беза вай аьнна. Цу тханараш малаш ба хац сона, ящикаца спискаш я хьачуена. Спискаш хьачуенар вий, из ва хьона молла Муса вийнар. Е спискаш хьачуенарий, е хӀанз Муса вий аьнна дӀабахийтараш а, ераш ба шоана, е Муса вийнар аьнна, Цу Мусай да хьачувийха, нах болаш цӀа дизза, ер тийшаболх ба шоана аьнна, дӀааьнна волаш вола Ӏаьдала болхло вий, лакха Ӏаьдала болхло. Из тахан дийна волаш ва, дӀахатта йиш йолаш. Из Ӏийса вий йоах болхаш бола нах соцабаьр из ва. Е спискаш тийшаболх ба шоана аьнна дӀааьннар из ва. Уж кийчбаьр ва хьона. Из тийшаболх кийчбаьр ва хьона Муса вийнар. Цу Ӏуйрийна список хьахьокхаш, Котиев Ахьмадага список дӀа а енна, ераш ба дӀа а аьнна, Ахьмадага список дӀаеннари, из список Ахьмадага дӀахьийкхийтари ва хьона Эсмурзиев молла Муса вийнар. Цу бийсанна ший тийшаболх боха ма бинге Ӏочувена, ерочун саг вийна аьнна, цхьан хӀамах бехке воацаш волаш вола Котиев Ахьмада, хьафиз волчоа, эггара дӀатӀахьекха, из тийшаболх хьакийчбаьрий, цунга дӀахаттале из вийнар малув, цунга хов хьона, молла Муса вийнар малув, цунга дӀахаттале. Я следстви йоацаш, лаьца лар йоацаш, следстви баь болх боацаш, Ӏаьдало баь болх боацаш, укх саг вийча, укх республике мел дола Ӏалам корзагӀдаьлча тӀа, укх 30 лет укхаза боабаь нах ларах корабе вӀаштӀехьадалац, вӀаштӀехьадалац укхаза. Вийна Ӏовилла саг ва, Ӏуйрийна уже боабаьраш болаш, кхо списоке кийча латташ фотографеш да, кӀал дӀа-хьа иха сообщенеш, доккха хӀама да аьнна кийчдаь хьаденна каьхаташ да, дерригаш кийчдаьр вий, из ва хьона, из тийшаболх вӀашкабелла, из Муса вийнар из ва хьона. Цул тӀехьагӀа из мел дола хӀама аз дохадаьчул тӀехьагӀа, ший вийнаш вола сотрудника веший чӀир леха цӀа а вена, малагӀаш бале аз боабергба уж, кхо-йиъ машен ийца, таро йолаш, ара лелаш вола саг цӀа а вена, из хӀама лохаш, тохкаш лелга шоашта ха ма хайнге, из саг ийца хьалбаха цу Эсмурзинаькъан юкъе, малагӀча коа вӀашагӀкхийтта хиннад сона хац. Бахараш болаш кхов сона ши саг, саг ийца Ӏобахараш. Сай Макшарипа шинне сурт дӀа а хьокхаш, хьай воша вийнараш лохаш вий хьо, хьа воша вийнараш ераш ба хьона, тха саг вийнараш ераш ба хьона. Укх мехка мел волаш саг вийнараш ераш ба хьона. Ераш Ӏа боабой, хьай хӀама цӀаденаргва хьо, къаман хӀама цӀаденаргва хьо. Вай кегийча наха вӀашагӀтеха, таро йолча кегийча наха вӀашагӀтеха, 15 миллион дале, 20 миллион дале ахча да укх чу, кхы а цӀи мел яьккхар хьатӀаоаларгда хьона, аьнна, къамаьл шийга ма дигге. Е, оаш дувцар ма чӀоагӀа да, мел бола нах боабеш, нах вадаш лелаш ба укх мехка. Ераш бале, аз тахкаргда, са цаӀ мара вац вийнар, аз цаӀ вувргва, шоай вийнар юхе висар вувргва, шоай безам бале, аьнна, царга къамаьл дӀа а дийца дӀавахав. Цул тӀехьагӀа юха са сурт ӀотӀадилла, Макшарипа сурт дӀа а хьокхаш, ераш нах боабе беза яхаш, планаш йоахаш лелараш бий. Уж ба хьона, уж сурташ царга дӀаденнар, ераш ба шун саг вийнар яхаш, къамаьл дувцаш, из царга дӀатӀакхихьар, уж ба хьона Муса вийнар царга дӀахоаттар дӀа. Муса малагӀа вар вий, саг вувш хилча, Ӏаьдало тӀа следстви еш хилча, причина убийства. За что, почему, кому мешал? За что? Сенна вувш вар из? Ши кулг хьалкхувсараш ваххабисташ ба, хӀалакбе беза уж яхаш, маьждиге тӀа а бетталуш, тӀоараш детташ, лестабеш нах аракхувсаш вар из. Керта моттиг боацаш ламаз де Ӏохайшачарна, ящик бе а маьждига гӀолла хьалха Ӏоухаш, моттиг ӀотӀатувсаш, керта тӀа тӀоара ӀотӀадетташ вар из. Мажибаш йохкараш боабе беза яхаш вар из. Хиджабаш ювхаш цӀагӀа кхалнах бале, уж боабе беза, уж хӀалакбе беза, ваххабисташ ба шоана яхаш вар из. Наоборот, цу хана цо къаьна яь запись ма йий, из форум тӀа ювхаш йоацача кхалсага дӀаараяьнначул тӀехьагӀа, Даьла наӀалт кӀале, из форум ӀотӀаювха еза кхалнах яхаш, цо даь къамаьл хиннад из, цхьа бис ма вий. Уж вож болаш бола дийша нах, лакхагӀа лаьтта болаш бола, наха бовзаш, боккхагӀа бола дийша нах боабаь баларе, муфти лаьттараш, кхыбараш, вараш, действующий, бийча ма, из саг араваргвоацар ха а ховш, эггара мискагӀа вар, эггара кӀаьдагӀа вар, эггара наха вийча новкъа хургдолаш виъ вийна, низ бе аьнна, низ бе аьнна вийна саг вар из. Цул тӀехьагӀа цхьаькха да хьона бахьан, цул тӀехьагӀа вӀашагӀтеха 200-300 саг лоам вига, вай полкаш яге нохчашка мо вай Ӏомадала деза, ваххабисташ боабе аьнна, цу волна тӀа волна кегий нах вӀашагӀтеха, хьона кхоллаш, кегий нах Ӏомабергба вай яхаш кхийстараш бий, уж ба хьона Муса вийнар. Уж ба хьона Муса вийнар. Е мел болаш бола тийшаболх хьакийчбаьр уж ба хьона, хӀана аьлча, вий бахьан долаш вацар, во цхьаккха сага даь зулам дацар. Зулам дацар, хӀана аьлча, за что? Ни за что. Зачем? Чтобы нах чӀоагӀа хьаготтабе, нах чӀоагӀа хьалаайбе. Чтобы шума было больше. Чтобы силу сделать, низ хьабе дий. Десять, Рамзан бар мо низ баларе, 10 тысяч гӀалгӀа вий, дӀахоча сай безам бар леладергдар аз яхар вий, цунга хатталахь. Низ бе гӀертар вий, цунга хатталахь, молла Муса вийнар малув. Из да сона цунах ховш дар, дӀахо цул тӀехьагӀа дувцаш мехка. Арсельгов яхаш цхьа Ӏаьдала болхло ва, тӀемалошта юкъе ваьккха лелаваь. Цо Муса вийначул тӀехьагӀа Кхоккха-виъ хьажий мурдаш, къайла мурдаш хьалхалатташ бола нах боабе беза оаш аьлча, Сурхотара шин зӀамсаго дагабоалабаь цунах, ер цӀена хетац тхона аьнна, Ӏочубаха. ВӀашагӀкхийттача цунга из харц да аьнна, дӀа аьнна, цул тӀехьагӀа ер цӀена дац аьнна Ӏочубаха, цо енна уже машен проверить еча, дин камераш, хӀамаш латташ, кийча машен шоаш гуча ма яьннай, ӀотӀавийха цига чу Сурхота. БӀоархошта юкъе цу лакхе. БӀоархой сага герз кхийттар мотт цунна, виъ вийна, цунгара телефонаш, цунга мел йолаш хӀама хьаяьккхаш, берригаш гӀурт чу болаш, Ӏаьдала болх болаш, берригаш гӀурт чу болаш, хӀана яхаш, цу хана мехка дувцаш, из ва яхаш дувцаш дар хьона, из вийнар, из зулам хьадаьр, цул тӀехьагӀа кхоккха-виъ хьажий мурдаш, къайла мурдаш хьалхалатташ бола дийша нах боабе гӀертар, из ва хьона кхы а чӀоагӀа мехкара хӀама хьалаайде аьнна. Поэтому ювца-вувцаш из ва хьона, са йолаш йола версия, сона ховш дар цунах. Ер да хьона укх Ахьмадас, Катиев, тахан дийна ва Ахьмад, дӀахатта йиш йолаш. Укх Ахьмадас шозза-кхозза ер къамаьл, Ахьмад, фу дар, резиденце Ӏочувеча фу йоах хьога? Цу Мусай, Дала гешт долда цунна, Дала даьгӀа волва, цу Мусай веший воӀ юкъе волаш, цу Катиев Ахьмадага аз дӀахийттад хьона, са хьалхаллалца вопросаш дӀателаш. Шозза-кхозза Москве, укхаза цӀагӀа цунца хинна къамаьл. Цу Ахьмада ший, Мухьаммад, е наха сона ӀотӀаехкаш цӀи яр, е деррига хьо ховш ма вий хьо, деррига курсе ма вий укх вопроса. ДӀадувцаре бакъ дар Ӏа ер наха ховргдолаш аьнна, шозза-кхозза из Ахьмад сога дехар даь вар, е къамаьл дӀаде аьнна. Вот тахан Ӏа хьахаьтта долаш ер вийнар шо да аьнна хьатӀадилла долаш, аз дӀаях хьога, ер вийнар малув. Корта болча сага ха кхетаде, ер вийнар малув. Ховш да-кх цу хана мехка ховр, корта мел болча сага ховр. Хьан даьд, мишта даьд, из Даьла миска вар. Даьла наӀалт хилда, Даьла наӀалт хилда, ворхӀе даьна наӀалт хилда Эсмурзиев Молла Муса вийначоа. Эсмурзиев Молла Муса вувча юкъе дакъа лаьцачоа. Из вувш, вулга ховш, из вийтачоа. Даьла наӀалт хилда, Даьла наӀалт хилда. Вай лелабу никъ ца лелабераш боабе беза яхаш, 240 лет, каждый 30-40 лет мел дола дай, ноаной, ворхӀе дай хьувзабеш латташ болча кераста чу латташ, цига бӀаьбий йола жистхила ца бухьаш, ай, кераста вале саг ве йиш ма яц. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, берал жӀарг туллаш лелаш волча гӀалгӀа ве бокъо ма яц цхьан сага. Ай, лелийта ший безам бола дин леладайта цунга. Ай, безам бар леладе. Ер ве яха бокъо яц, е вож ве яха бокъо яц. Уж нах боабе беза яхаш, укх мехка цӀий Ӏомахийтачар, из тийшаболх юкъе беллачар, ваххабисташ, из дош укх мехка юкъе даьккха, из зулам хьадаьчар, царна цар ворхӀе даьна хилда наӀалт. Ший ворхӀе даьна наӀалт хилда Чумаков Хьамзата бомба еллачоа. Цун бомба елла из иккхийтачоа хилда ворхӀе даьна наӀалт хилда, из даьча дика мел хийттачун ворхӀе даьна хилда Даьла наӀалт. Даьла наӀалт хилда укх мехка любой бусалба саг вийча, из дика хеташ мел вагӀачоа Даьла наӀалт хилда. Даьла наӀалт хилда укх къаман юкъе зулам деш, укх къаман юкъе зулам доаржадеш, из ший бӀаргагуш а ший баге дӀакъайла, из дика соцаде йиш йолаш мел вагӀачоа, из дерча дика хеташ мел вагӀачоа, цун юкъе тӀехьа мел латтачоа хилда Даьла наӀалт. Тахан е укх мехка хьа мел даь долаш дола зулам, укх къаман хьа мел баьннаш болаш бола тийшаболх. Шун мугӀара, вай мугӀара яхаш декъа ма дий укхаза тахан. Шун мугӀара болаш бола дийша нах бий, вай цу хана хинна, цхьаккха мугӀ бац укх цу хана, цхьа мугӀ мара. Цул тӀехьагӀа вайна кхы фу эшар, вайца зерате, зикаре волаш, вайца ламазе латташ, вай паччахь яхаш, мотт хьекхаш. Цун уллув Ӏохайша, мотт хьекхаш цун. Укх къаман хьа ца деш зулам доацаш, баге хьалйоатта, баге хьалйоатта ца еш. Пригородный район — неотъемлемая часть Северной Осетии, аьнна, цӀа аьнна, цул тӀехьагӀа, я это говорил, ещё раз повторяю, меня мои родственники за это ругали, но я ещё раз повторяю, яхаш, цо къамаьл даьча хана. Цу хана арабаккха безар мохк, нохчашка лаьтта дӀаденнача хана ца боаккхаш. Цу хана мохк арабаьккха баларе, шоай разногласеш дов, шун мугӀара волча дийшача саго аьлар-кх, шоашта хӀама йоагӀача хана хьай ӀокӀалдувшаш, шоашта хӀама ца йоагӀача хана мотт хьекхаш, шо морг вац со аьнна, муфтийни, муфтийна тӀехьа боагӀача дийшача наха къамаьл дир-кх, шун мугӀара волаш волча дийшача саго, йолаш я-кх уж записаш, хӀанз а керда йоахаш, йолаш яр уж цу чу, уж записаш. Из мел долаш дола хӀама, из мел долаш дола хӀама тахан укх мехка лоаттадеш, цу хана нах арабаьха баларе, нохчашка лаьтта хулача хана хиннаш бола нах арабовла безам бацар. Цу хана соцаваь валаре. Цул хьалхара вар, уж соцаве йиш йолаш вар, цул тӀехьара вар, уж соцаве йиш йолаш вар. Шоашта дезача хана хьай устазаш лархӀар хул шун, шоашта дезача хана хьай, ва, устаз вай деррига къаман тӀем дултад, вай цун Ӏакъал укх деза, вай цунна раьза хила деза хул шун, шоашта ца дезача кхыча тайпа хул шун. Нагахьа санна оаш устаз лархӀар хилча, устаз хьаваьнна къам лархӀар хила ма дезарий шун. Къам аьлча, нана, цун да нохчий хиннавац, нана мара нохчий хиннаяц яхаш, оаш хӀамаш дувцаш дукха хезав со. Да хинна вале, нана хинна яле, башха яц, къаман юкъе из хьаваьнна хилча, дӀа а этта, юхкуро, наркомания и проституция пришли, ишта на месте ауш вац, нохчий хьашодергвацар аьннача хана, цу хана хьай мохк арабаьккха бӀаргацани лаьлла валаре, цул тӀехьагӀа цунгара хьа мел даьнна зулам хьаденна дацар, ну, цу хана шо оалаш дацар, шо юхе дар, цу хана аьннар со вар. Со вар, нохчий къаман га даьккхар со вар, шун устаз хьаваьннача къаман га даьккхар со вар, цу хана аьннар со вар. Цул тӀехьагӀа укхаза мохк арабаьккха, шо Юнус-Бекаца йолча разногласия мохк арабаьккха, нохчашка из лаьтта дӀалуш ситуаци хьаоттадаьча хана, из еррига направлени нохчашта духьал, нохчий Ӏадала духьал, нохчий мехкдаьна духьал, нохчий къаман духьал, мехьа мел долаш дола площадь дӀаоттабаь нахага къамаьл дайташ, говрала ца ваьхьар, нуврала йита ваьхьаш, тӀаккха кица вай дай. Я лаьца волаш аз дир цу хана къамаьл суде, Ӏобаьхкача сайца. ДӀаяздаь интернета чу долаш дар из. Я Ӏобаьхка нохчаша автоматаш тӀаоттаяь, проголосовать дайтад парламент Ингушетии? Или автоматаш тӀаоттаяь, низагӀа Юнус-Бека кулг язъяйтад? Язъяйтадац тӀаккха. Уж причём? Цар шоай низ болаш, шоай возможность йолаш, шоаш могаш хьадеш боахк уж, а ераш шоай къам защитить де, къаман истории, мировой истории хиннадац. Глава государства вале, царь вале, президент вале, ший даь-дакъа вале, ший къаман духьал суд подать даь, ший къаман лаьтта дӀадоаккхаш. Такого ещё истории не было. Из оаш иштта бе а велла, мотт хьекхаш, оаш къувеш, цу хӀуннах хьадача мега-мегаш, оаш лелаваь волаш вола саг ва из. Из мел долаш дола къаман дӀа а этта, нохчий къаман духьал мехьа мел долаш дола къамаьл дувцаш вӀашагӀкхийтта лаьттар шо, цхьа хӀама дац оалаш, харц дола оаш дувцар, яхаш дац нохчий фу мехка ба, ераш я вай дезараш, ювцараш, ераш я вай бӀаргаца араяха езаш, парламент я вай, мехкда ва вай аьнна, ца оалаш, ца оалаш, из мел долаш дола хӀама, укх къаман зулам хьадайтар оаш. Ераш обычно бытовой, политический вопрос да-кх вай. Хиджаб тӀаювхаш университеташка ухийтаргбац аз, школашка ухийтаргбац аз. Къаракъ дохка йиш яц, мичахьа яздаьд, где написано, аьнна, хьа а вийха, дийша саг човхаваь эккхар аз, аьнна. Цо интервью еннача хана хьай, динца из керта боккха чумисал шун дакъа хилча, динца цу хана шуца вар из, шун паччахь вар из. Шун дакъа хилча, цунга салам дала, цунна систхила бокъо хилар меттел, цу дийнахьа мохк вӀашагӀтеха мехкара эккхавеш саг вар из. Цо хьа мел деш дола хӀама мега-мегаш шоай положени дика йолаш, шоай положени тоаеш, къаманца бала боацаш шун хиннабац, къаманца хиннабац, мехкаца хиннабац, Даьла динца хиннабац, хӀаманца хиннабац, шо хьалхалаттараш, шоай гӀулакхаш, шоай вопросаш решать деш лаьттаб, укх къаманца хӀаманца бала боацаш. Аьлча къаманца бала хиннабаларе, Аушев, цул тӀехьа ваьгӀача Зязиков, цул тӀехьа ваьгӀача Евкуров, хӀей, я беженцаш хӀанз вагончикашка бах, укхаза пригородный вопрос яц решить даь, наьха вопрос яц, наьха дукха хьашташ да, шо фу деш да, шун да хьакхийца валаргаш аьнна. ДӀаала дезаш бола нах цига пах хьекхаш, тӀехьа баьнна, мотт хьекхаш дийлаб, из вайна дика ховш да. Всё это мы знаем. Всё мы знаем. Зулам хьанийгара хьадаьннад хов вайна. Откуда всё началось? Корень зла оале гӀазкхаша, бовзаш ба вайна. Мичахьара хьабена бовзаш ба вайна. Цу хана цига нах арабаьхача санна, цхьа проблема яцар. Укх мехка мел долаш дола маьждигаш шун кара да, нах шун кара ба, оаш Ӏехабеш, укх 100 шера, 200 шера оаш кхестабеш ба. Хьал арабаьха, цхьан дийнахьа нах дӀаарабаьха, любой вопрос решить де кара дар шун укх къаман, тахан а да, шун безам хилча. Цхьан дийнахьа любой укх къаман эшаш йола вопрос, ну, яц. Къаман вопросашца согат, къаман вопросашца согат хила йиш яц. Ший визза къаман воӀи, ший визза Даьлах кхераш, Даьлах теша-тешаш, сий долаш волча АллахӀаца иман дилла волаш вола саг мара кхерий. Цунах кхерар кхы сагах кхера йиш йолаш вац. Цунах кхерар из наьха хьашташ, наьха гӀулакхаш, наьха вопросашца занят ва из, из цу тайпара вола саг. Из да хьона цу вопроса ответ. ДӀахо цхьаькха вопрос я укхаза кхоалагӀа. ХӀанз ер диспут йолаелча, Ӏохайна дийша саг вагӀа, цо хьаду из къамаьл эггара хьалха. Диспут йолаеллалехь. Устаз хьавена, еррига гӀалгӀай къаман кӀиндал тат. Диспут яьнначул тӀехьагӀа вай юкъе долаш дац, вай юкъе устаз кхайкаш саг вац яхаш къамаьл дувц. ХӀаррига аудио, видеозапись мара хӀама яц, дӀахьакхувсаш, шун ворхӀе дӀавала хьакхийца кхайкаргья со, устазага кхайкаргья, бӀеха къамаьл дувц кхалнах, бӀаьха нах ба, ца дувцаш хӀама дац, устаз хьавена вай къаман Павлос деррига къаман кӀирдултад, цхьан саго де ца мегар даьд, со устазага кхайка, устазага мехка кхайкаргьяц со яхаш. Кхалнах, бӀаьха нах цӀийна цӀи хьайкхай интернете. Е вопрос, е устаз хьавена гӀалгӀай къаман кӀирдултад яхаш вопрос, чӀоагӀа интересный вопрос я ер. Биъ, пхиъ, ялх оапаши, тийшаболхи, нацизми, национализми, шовинизми вопроса юкъе йоацаш хӀама яц. Лоалахошкара Ӏохайна дийша саг вах, цхьа кхо-диъ шу хьалха дийша нах, укх кӀалхара дийша нах, цигара дийша нах ГӀармехкинге. Тхо Ӏумархана денз цхьа иман дилла да, оаха шун кӀирдулта 150 лет мара дац яхаш. ГӀонки бетта беннаб сох. Шуга нохчашка кӀирдултар тхо да, нохчий устазаш гӀонки хиннаб, тха нах хиннаб яхаш. Дехьа бахаш болча кабардинцаша тхо да йоах шуга массанена кӀирдултар. Со кхеташ вац, 1300 лет назад иман дилла нохчий хиннабале, гӀонки хиннабале, кабардинцаш, ну, адыгаш ба-кх уж, адыгские племенаш да уж, кабардинцаш, адыгаш, шапсугаш, жигурхаевцаш, уж бариш иман дилла хиннаб, цхьаккха сомнени йоацаш. ГӀонки иман дилла хиннаб, ногайцаш иман дилла хиннаб, дехьа баха гуржий иман дилла хиннаб, гуна мел иман дилла хиннав. Е гӀалгӀай зӀамигача крепосте, Барсуки йола крепосте Ӏохайша, кераста нах Ӏооттабаь, автоматаш бе ехка, кераста нах Ӏооттабаь, шоай кераста дин леладеш цу чухьнахьа, деррига къам цхьан крепосте чухьнахьа даьхад. Боккха оапаш ба ер. Укх цхьан вопроса чу мел болаш ба оапаш, укх цхьан вопроса чу мел йолаш я харцо, укх цхьан вопросо бӀарчча къаманашта тӀатехкаш мел йолаш я харцо Ӏодагаръергья аз. Цхьа хӀама кхетац со. Цу Киши-Хьажас хьавена деррига къаман кӀирдулта дале, тхо мичахьара даьхкад, Накъшбанди тӀарикъата дола нах тхо мичахьара даьхкад? Са дай, са ноанахой Накъшбанди тӀарикъата ба. Даь-наьна ноанахой. Са гаргало мел йолаш бола, дукхагӀа мел болаш бола нах Накъшбанди тӀарикъата ба. Са ноанахой оагӀорахьара са наьна-да Муса ва, цун да Геннарткъи ва, Геннарткъий да Товмарс-Хьажи, Товбат-Хьажи яхаш. Дийша нах хиннаб, 100 шу совгӀа ха яьнна нах хиннаб уж. Цу заман чухь гӀалгӀай мехка цӀихеза дийша нах хиннаб, гӀаш хьажол даь хиннаб, даьдага вирд лаца бахача, цигара ГӀалгӀай эгӀа йоккха, гуна эгӀа йоккха, цу хьан дика дагадоагӀа сона из. Товмарс-Хьажа, Товбат-Хьажа волча укхаза Ӏомах, са тӀарикъат, цар тӀарикъат цаӀ да шоана яхаш, дийцад аьнна со сай хьахезав, зӀамига бер долча хана денз. Иштта Ӏалам нах, дийша нах хиннаб, цар дай бусалба хиннаб, тха ворхӀе дай бусалба хиннаб, Ӏалам Киши-Хьажа валавале. ТӀаккха Матал-Хьажа мурдаш мичахьара баьхкаб, Ӏовдий мурдаш мичахьара баьхкаб, цхьаккха дин доацараш мичахьара баьхкаб, цхьаккха дин доацаш нах бий укхаза. 20 шу хьалха, 30 шу хьалха, 40 шу хьалха, цул хьалха кераста наха гӀазкхашка шоай мехкарий дӀателаш ба. Последний, хӀанз укх последний юкъа укхаза Ӏобаьхка судьяшка, командировка баьхкачарга, водачунга, воагӀачунга сов ховш кхоъ уже маьне яхай кераста нах. Хьалха ихаб, тӀехьа ихаб, цар дай, уж бусалба нах ба ала йиш йолаш мичаб уж. Вайна мовш ба-кх, вайна юкъе, вай цӀагӀа вай гаргара ба, вӀалла ламазаш деш боацаш, ламаз цари бала боацаш, вӀалла иман диллац, Даьлах тешаш боацаш, открыто къамаьл дувцаш нах ба бий укхаза, уж берригаш мичахьара баьхкаб? Интересный вопрос ма йий из. Цул интересный вопрос я, ва нах, со кхеташ вац цхьан хӀамах. Хьавеча, е берригаш мохк удаш, раци хиннай, сигнал хиннай, мишта духьал бахаб е мохк. Цу цхьан къамаьла чу мел болаш бола тийшаболх Ӏодагарбе бац. ГӀазкхашта тӀехьа юкъе белла бац, хьал гӀазкхий, из имам Шамал гоама волаш вола гӀазкхашта тӀехьа хьаийцаш, книжка оаш дийшаре, из шоана ховре ховргдар шоана, ну, хӀанз интернет хотя бы ма йий. Назрановское восстание яьй, бусалба дин дохадеш, яьй, Кавказе, кабардинцашта тӀехьа крестить баь, хьабоагӀаш латташ бола гӀазкхаш, укхаза бусалба нах хӀалакбеш, дошо эппаза дин хувцадеш, лаьтта дале, лаьттанца дикача нийсача метте лаьтта да яхаш, дин хувцадеш, кхерабеш, бӀарчча экспедицеш, керастан, уж мозгӀараш болаш шоашца, бӀарчча экспедицеш, салташца дуӀа деш, кхерабеш лелаб. Цхьа пример, са даь-нанас дийца, ховш ва, са даь-нана хьулхо яр. Ӏарбий Ӏаьдала мара язъеш яцар, Ӏарбий Ӏаьдала мара дешаш яцар. Из цар хьатӀавалале, е царский Ӏаьдал дохадале, из мара укхаза дацар яхаш яр, Къуръан дешаш яр, постоянно Ӏарбий Ӏаьдала язъеш яр. Цо дийца хезав со, из кераста дин далийта гӀерташ Ӏобаьхка, хьулий кхаьча Ӏобаьхкача, дӀачубехка цӀи а теха, хьаарабоала боагӀача урс шийкхад яхаш. Иштта духьал лаьттаб, укхаза духьал латташ, цигача дин дохаде гӀерташ ераш, Назрановское восстание яьй, гӀалгӀай дийша нах юкъе болаш, гӀумкий дийша саг юкъе волаш, из тӀехьа цу тӀа тӀаязва волаш ва шоана, оаш хьаэцарий Назрановское восстание. Уж пленить баь, дукхагӀбараш боабаь, вожаш пленить баь, крепосте топаш тоха аьнна дӀабигга, из шийна хезача, уж кӀалхарбаха аьнна венаш волаш вола Шамал, уж кӀалхарбаха аьнна, вай кӀалхардаха вена, 30 лет гӀазот деш, Даьла моастагӀашта духьал лаьтта волаш вола Шамала гӀазкхаша йилла яц оаш ӀотӀаваьнна йолаш харцо. Шозза гӀалгӀашка иман дилла, гӀалгӀаша вохаваь, гӀалгӀашта латав из яхаш. ГӀалгӀай кӀалхарбаха, гӀалгӀай дийша нах кӀалхарбаха, гӀалгӀай дин кӀалхардаха венаш вола Шамала из лоархӀ харцо ӀотӀайилла оаш. Цхьан вопроса чу. ШоллагӀа йолаш йола харцо я, цу цхьан вопроса чу национализм я, из чуйоалаш харцо я цу вопроса чу. Вай хаьттача, вай мехка къам дац, вай чӀоагӀа цхьа къам дац укх дунен тӀа. Имам Шамала йийза карташ хьайоахаш, юртара хьаарабаьхе нохчий, йийза карташ ӀотӀаехке, тӀолда конница хехкаш, таӀазар деш, кхерабаь нохчашка иман диллад. ГӀалгӀашка из де мегадац, гӀалгӀай чӀоагӀа ба, нохчий цхьаккха хӀамаш яц гӀалгӀашта юкъе яхаш. Из тийшаболх юкъе беллаб оаш цу тема юкъе. Цу вопроса юкъе болаш ба из тийшаболх. Цул тӀехьа фу леладу Ӏа, ва Киши-Хьажа? Шозза Шамал вохаваь гӀалгӀашта вугаргва хьо аьлча, а, са герз Силхьажа да аьнна, Силхьажа бе дехка Ӏочувена, ла илахӀа иллаллахӀ яхаш, гӀалгӀай мохк удаш духьала баха, Ӏокхувсаш, кресташ тӀера Ӏокхувсаш, офицераш герзаш Ӏокхувсаш иман диллад яхаш, из оапаш ба оаш цу юкъе белла. ГӀалгӀай къаман, бусалба хиннаш болча гӀалгӀай къаман тӀаехкаш цӀи я оаш, кераста хинна бехаш. Нохчий зӀараш ӀотӀадехкаш, тӀолда гураш хехкаш, хӀалакбаь, низагӀа иман диллад яхаш, нохчий бехк ба оаш цу чу, гӀалгӀай бехк ба оаш цу чу, 30 лет гӀазот деш лаьтта вола Шамал бехк ба оаш цу вопроса чу. Цу вопроса чу хьона. ТӀаккха из мел долаш дола хӀама цу цхьан вопроса юкъе, цу цхьан вопроса юкъе. Из мел болаш бола тийшаболх, из мел болаш бола оапаш юкъе бихьа, цул тӀехьа деррига къамо иман диллад яхаш, харцо ювц оаш, укхаза иман дилла бусалба нах баьхаб. Маьждигаш хиннад, из венача хана маьждиге дувцаш со хезав, маьждиге Ӏергва со аьннад цо яхаш. Тха аз сох кхехк, тха дай хьабаьннача меттера аз яьккха видео я, 200, 300, 400 лет даьнна чурташ латт цига. Е тха кхехка, е кхычар гӀалаш йолча цхьан метте жӀарг оттадаь дӀавелла волаш саг вац, укхаза бусалба нах баьхаб иман дилла. Вахушти Багратиони яхаш саго 200, 300, 300 шу хьалха язъяь, Ангушти бахаш гӀалгӀай ба иштта. Цар религия, бусалба ди, магометанская религия я, суннитского толка яхаш. Цо язъяь исторически каьхаташ долаш да, кхычахьа да язъяь исторически каьхаташ долаш да, гӀазкхаша шоаш язъяь исторически каьхаташ долаш да, ераш дин дохадеш, дин, шоай дин лораде аьнна, ераш арабаьнна восстани мийнгехьа Шамала гӀо де аьнна, гӀо де аьнна, цхьацца йолча метташка герз леладайтаргдац аьнна даь восстани я яхаш, цхьацца оапаш ба цар бувцаш цу юкъе, но по факту хиннар дин дохадеш лаьтта. Цудухьа Шамала гӀо де вена я. Из мел йолаш вопрос цу цхьан хӀама юкъе яьккхай. Цхьаькха ваха Ӏохайна. Шамала тийшаболх баь наьсархой ба, тхо тийшаболх баь хьа, тхо мехкара тхона мотт бетташ, тхо мехкара арадаьха яхаш. Цхьаькха къаман хӀама тӀакхувлаш Даьла моастагӀа ваха. Цу Даьла моастагӀий тоаба я, цу Даьла моастагӀий тоаба я. Вирд да-кх из укх мехка. Тхога тха устаза имам Шамала цхьаькха тийшаболх ба из укх тема юкъе болаш. Тураца цу мохк бан наьна Наьсаре, са муридаш гӀаш юкъе ца йоаккхаргья, гӀаш юкъе йолча тӀа цӀи яккхалаш аьннад вайга яхаш. Из тийшаболх ба укх тема юкъе. Цхьаькха тийшаболх ба укх тема юкъе. Шамал из шозза шоллагӀа раз тӀавена гӀалгӀаший вухавенга. ЧӀоагӀа къам дар ер дам, но будущее йолаш къам дац ер. У этого народа нет ям для подлецов и пьедестала для своих героев, аьннад, гӀалгӀай къам будущее йолаш къам дац, йовсарий къам да аьннад Шамала аьннад яхаш. Цхьаькха тийшаболх, цхьаькха оапаш ба укх къаман ӀотӀабехкаш цу цхьан оапашта юкъе. Вай, алхьамдулиллахӀ, будущее я. Вай, алхьамдулиллахӀ, дахаш да, вай мохк ба хьабаь, вай даха да, вай цхьа проблема я. Е дина хьалха шоай вопрос кхесташ укх 30 шера лела йолча Даьла моастагӀий, хьакимаш я тхо яхаш, укх къаманца бала боацаш ягӀа Даьла моастагӀий, е къам хӀалакдеш. По сей день яхаш, из вай цхьа проблема. Ну, алхьамдулиллахӀ, сколько верёвке не виться, конец всё равно будет, оал гӀазкхаша. Ер полоса ба, укхун конец хургья, иншааллахӀ, къонахаша шоай къаман доал карадоагӀаргда, Дала ше аьнна дале, из караденача дийнахьа. Укх къаман мел йолаш вопрос днями и неделями, годаш дезаш яц укхаза, решиться дергда, чура дар дергда, лаьтташ цара дар дергда, деррига вопрос йиш ца дергда. Наьна даькъасте Ӏоваь волаш, наьна мотт ховш, адамий мотт ховш, бусалба динца волаш, Далла пайхамар яхача хӀаман тӀа волаш, صلى الله عليه وسلم, сий долаш волча АллахӀа мара кхераш воацаш волаш вола къонах саг мехка дӀа хьатӀавеча дийнахьа, къаман мел йолаш йола вопрос за считанные месяцы решиться дергда. ИншааллахӀ. Поэтому е харцонаш, е оапаш, оаш къаман тӀаехкаш йолаш йола е цӀераш, е харцонаш, боккъал совцаре бакъдар шо, тха ворхӀе дай бусалба болаш хиннаб. ВорхӀлагӀа, бархӀлагӀа, ийслагӀа да Мухьаммад, Ахьмад яхаш цӀераш йолаш нах ба укх мехка бахаш. Цхьабакъда шо дий укх къаман хьалха даьд, е къаман е вопрос чу а ехкаш, еррига къаман устаз Ингултат тӀера жӀаргаш Ӏодаьхад вайна яхаш, къамаьл дувцараш дий, шоай нах Ӏехабеш лелараш. Бакъда, цу юкъа или дошо эппаза бусалба дин хийца жӀарг Ӏоелла дале, или дикагӀа дола лаьтта дезаш жӀарг елла дале, или керастаца договор яь кераста служить дергда аьнна жӀарг елла дале, или кхерабаь жӀарг елла дале, шун дай жӀаргаш дохкаш хиннаб. Сий долаш волча АллахӀ раьза хилва, киши хьажа, шун даьш тӀера шо единицаш дий, шо единицаш. Даггара хинна вале, массаг хинна хургва цу хана, шо царех хьадаьнна хилча, шо единицаш дий, хьалха даьнна оапаш бувцаш лелаш, сказка бувцаш, укх къаман из харцо тӀаехкаш лелаш дола шо единицаш, шоана тӀера жӀаргаш Ӏодаьхад, цо Ӏодаьха, цунна АллахӀ раьза хилва. ДӀахо оаш мел бувцаш бола сказкаш бувца безаш бац, цхьа поступок тоъаш йолаш сага Ӏо а вена, шоана тӀера жӀаргаш Ӏодахар. Оапаши ворда ура йодаш, дийца дӀаяхаш йолаш мичай из. Оапаш иштта баха безаш ба-кх из, гута дани, хьуна гӀолла да, болота чу гӀолла дани, иштта кхолла гӀолла дани, кегар гӀолла да, ма дӀайохалга, нийсача никъа тӀа дӀайохаш йолаш ба шо оапаши ворда. Иштта из гуна гӀолла тӀа ура йодаш латтача оапаши ворда дӀатоссаш, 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 оапаш дӀатийса, Ӏа юха кӀаг тешка юха чухьадай. ХӀана аьлча оапаш бух безаш ба, бакъдар котдала дезаш да. Сий долаш волча АллахӀо укх къаман доацар тӀадехкаш, укх къаман харцо тӀаехкаш, укх къаман оапаш бувцаш мел бараш Дала метта боабойла, метта боабойла, боабе беце Дала дӀасовцаболба уж. Сий долаш волча АллахӀо укх къаман тӀа бакъдар дувцаш мел болаш бола нах, эггара хьалха дийша нах, Даьла дин эггара боккхагӀа бола пайда шуга балар ба. Аз дувцар соца хинна са новкъостий, са могӀарагӀа болаш бола нах, оаха дувцар тхо дийна долаш, Дала ше аьннадале, чура са дӀадахалца, дар тхоашта бӀаргадайнар, ховр тхоай хьаькъал дӀакхоачар. Бакъдар да аргда, иншааллахӀ, цо оалаш аргдац. Харцонна духьал оттаргда, нийса долаш долча хӀамана гӀо а дергда, тха низ мел кхоачача хана. Эггара чӀоагӀа дезараш шо да, дийша нах, хӀана аьлча, адамий хьаькъалашца болх бераш, адамашца болх бераш шо да. Сий долаш волча АллахӀо цу адамашка харцо ювцаш, цу адамашта Даьлеи пайхамареи яхар, صلى الله عليه وسلم, къайладоахаш, шоашта хулча шоай вопроса къесташ мел бараш АллахӀо укх къаман юкъера дӀабоахалба. Сий долаш волча АллахӀо бакъдар оалаш болаш, бакъдар дувцаш болаш, бакъдар гучадоахаш болаш, Даьлеи пайхамареи яхар, صلى الله عليه وسلم, дӀакхайкадеш болаш, нийса дин, бакъдолаш дола дин дӀакхайкадеш, укх къаман юкъе болаш бола дийша нах сий долаш волча АллахӀо дукха боахаболба, АллахӀо эзараш долчох АллахӀо сий долчох. Адамаш дергда шун сий, сий долаш волча АллахӀо дергда шун сий, цхьаккха хӀама кхеравеш вац бусалба саг. АллахӀо хьона яздаьчул совгӀа хӀама хургдац, бакъдар дӀаала дийша вар воацар хӀамах кхеравеш вац. АллахӀо ший бакъдар ала, бакъдолча тӀа латта Дала низ лулба вайна. АллахӀо вай къаман юкъе Дала барт болба. АллахӀо вай цаӀ долда. АллахӀо шийна тӀабоагӀаш болча наькъа тӀа, пайхамара наькъа тӀа, صلى الله عليه وسلم, вӀашагӀтеха, дика тоадаь вай мел долча хьал АллахӀо дӀаоттадолда. Вай цхьан хӀамах шек хила дезаш дац. Цхьаккха къам укх дунен тӀа, укх мехка доацача тайпара вай къаман юкъе хьал хоза да. Да, вайна юкъе разный тайпара нах баьржаб, вайна юкъе наркомани яьржай, кхыдар да, кхыдар да. Но дале а деце, в то же время даггара дин тӀа кхувш кагий нах ба, даггара дега Къуръан Ӏомадеш кагий нах ба, даггара дин Ӏомаде гӀерташ, нийса хӀама Ӏомаде, из къаман юкъе дӀа-хьа доаржаде гӀерташ кагий нах ба. АллахӀо уж эзараш болба, вай къаман хьал Дала тоадолда. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.